Neli puthot ako video bonai thulo labangke atumidik alam apot. Lasi neli atumidik labangke neli current along hala meter abang bill bisi vangdet. Lasi laso apot mane excess si vangdet mati di. Lasi 20,000 an nanglerok, lasi laso apot neli atumidik abang yelo hadak che complain damji pu. Pen neli atumi chedam ke chedam, atumi mane atumidik chedam ke chedamlo, sitame la neli video bonaidet pen hedi. Chedam ke chedamlo sitame che complain damlo. Ke nangkom na nangkomlo, neli chiklo jon phli ne jon thom ne bill pipedetlo lapen neli dung mate neli dung chebok cheterai latum abangke 3 bosor bill kepipe ta do. Sitame latum abangke non anta 5,000 ta lelelang. Lalo. Anke neli ye chiklo jon thom ne jon phli ne also neli, like, also video along neli bonai chokchedetlo, mane 4,000 pini pini neli ningje. Tame neli mo pen check lo, tame 4,000 ke kali. 3,000 le kailo, adung arailo. Sitame la-an le dunrok. Yo non latum ke pa, 3 bosor ne 4 bosor ne dolo de latum ke yo. Sitame latum ke non ta 5,000 lelelang. Non alam lo lake. Non ta 5,000 lelelang. Anke neli husuri pita, 3,000 adung arailo. Anke ako laso achiklo, non la August lo di. August achiklo ta 20,000 bill nanglerok. Lale, alam ke. Tame non abangke che complain damlo, choi chokdet le. Tame alam ke pinpur pa nangkoklo ke. La-an an bill nangkele pulote neli ta konat pensi chitupu ma lahai lo. Lasi jahat tahat bill nangpale tauret labangke chokchedetji. Lasi kisuman atum along do kedo. Kisuman atum abangke tutidet atum ta do mati. Tame halai atum abangke dek alam lo. Tame non neli tame neli ha nangtanglo ma neli ta ningje nangkoklo. Mane la-an an bill nangkele ke konat pensi chitupu mati. Lalo. Lason pulote lason ke keduk kelak than kachenek lata ison. Lalo alam abangke. Pudamdet ta melo lason lo. Jongsi lason pulote, keduk atum hadak, keduk kelak atum ta doji, non neli ta duk-o, athe neli methang aphan neli pen neli son thakthak atum ta do-o lang. Tame lason atum aphan tame sonsi atum ke bill amukha abangke chipi un pama. Lalo la-an an bill pale pulote. Do nelitum along neliphan ason son pulote 200 ta ong-ong. Athe lake neli ke light a-bulb ta use o-e lapen kalite, lineman mate la, reading, la meter reading nangke-en atum tame nanglanglap tame. Neli he. Lapen kopi pisi do ma, kopi pisi ne ke-use bom ma, lahai nanglang tame he. Nanglang tame he. Tame neli along ke ajat ta ave si 20,000 abat nanglerok lalo. Athe neli ta ningjangje dung, neli ta akejoi pen neli ta poisa kelong voi kali. Mane asorkar atum le nangpi voi puta kali. Athe neli kechongdat det amonit. Neli det delo, sop ta kechongdat amonit sai delo sitame. Neli ke penap ta kopilo ne, non ta kopi tong cho pu ne lahai son amonit aphan jongsi 20,000, 30,000, 40,000 a-bill chiklo ingjon vet vet angbong pen la-an an pale pulote konat pensi chitupo. Lapen hala pudam nangnelo, oh, pudam tame la kuri anam alam le, nane la security la lahai kedo atum anta, latum anta tun-e. Chiklo ingjon jongsi 20,000, 20,000 te 40,000 le roi chiklo jonni. Anke hala dak ta ahut en un lang, ajat un lang. Alam abangke neliphan ason son pulote neli ta ningjangje dung alam le. Lasi kethe keding atum pusitame chelangdunsi kemeji ma pu. Athe non ason son pulote non ke neli ke smart meter ta kali, ajat ta kali. Pensi la-an an meter nangkele pulote mo smart meter abangsi lake a-crore a-crore si chiklo ingjon nanglerok po. Chiklo ingjon 1 crore pulote naslo. To, lalo. Neli halaso video along ta ningjelo. Mane neli ta nangli ason pusonte neli ta crore ta le kuti kuti ta pidet ta chokdet tahai mene. Athe neli ta hala ta kejoi poisa pensi pini mati di. Lalo. Lasi ningjelo pulote tengchot barchot titi po lasi muke. Patip raplap tahai mane lamsi neli ke ningje-ikthepo. Mo ke ami pen aphu, aphu pen ami pu klim taptap klim prupru po chokchedet chokchelap ta kokpo. Lasi la-an relo kangtonlo.